safiad glân ôl i gefn y leind yna. Mae'r canolwyr yn gobeithio amdano. Dyma ni'n dod e. Owen Lane, mae hwn yn gwybod sut mae sgorio Casey. Dyna fe, dyna chi gais ar ddyrchog o'r lein o elfen osod. Ysgwnia, welwn ni symudiadau fel yna yn dwy'n ffrwyth nos Wener yn Stadiwm y Millennium. Bontfaen yn galw am fwy o ddynion mas yr ochr bellau yna, yn nawr mae'r gicosp yn dod. Tantum, a mynd ymlaen ar chwarae. Cymryd y dacl. Dyna hi, mae'r bel ar gael. Y blaenwyr. Un hwp arall falle. Arwydd mae Tantum yn ei gael ei glymu fewn. Dan y pentwr cyrff na rhwle. Adam Jones yn y fan ar lle, ac mae'r cais wedi ddod. Saith i bimp, bron i chwarter awr i fewn i'r hanner cyntaf. Daliad glân yng nghanol y lein. Holder yn meddwl oedd e'r captain. A Bontfaen wedi amseru yr hyrfiad yma i'r dim. Tom Hayward a'r bel Danny Gesell, y captain. Matt Bennett wedi dod fewn o'r ochr. Ac fe gaiff ei gosbi os nag oes na fantes ni gonol fan hyn. Holder. Gyrru mlaen yn isel. Digon o gyrff yna. Angen trefen. Angen rheolaeth ar y bel. I ym ffri yn annog ar yr ongl. Is Carey, prop pen rydd. Ac Adam Jones a dyfarnwr yn yr union le lle dylef e fod. Safle da i Penybont yn hyn i adeiladu ar y gic i'r gornel. Davies yn ei derbyn i lawr y tu blaen, y captain Matthew Bennett. Sgarmes yn ara iawn yn cael ei thrad tani. Yn nawr mae ar ei ffordd. Davies yn ychwanegu bwysau. Bontfaen yn neud yn dda i ddal yr hyrddiad cyntaf na i fyny. Bel ar y tir, Thomas yn mynd i cael gafel ni. Tantam at y lein bron y chyrraedd. Mae drosodd. A mae'r cais wedi cael ei roi. Morgan Jones, lan o'r cefen, gwaith ar dderchog fan hyn gan y cefnwr. Allai fynd yr holl ffordd a sgwniau dyna'r cais. Bydd yn cynnal gobeithio'n Penybont yn y gystadleuaeth yma. Dylan Matthew Davies i ddwylo arni, ond sicrach i afel mae Harry Dobbs. Na te, mae'n y gyfle fan hyn i Ysgol Uwchradd y Bontfaen i gael cais. Dylan yn ôl mewn i'r gêm a dyna sy'n wedi digwydd. Gwaith arbennig gan Harry Dobbs. Tantum mas y hi, a dyna'r chwiban ola. Adam Jones, y dyfarnwr, yn dod ar gêm i ben, ac o grôn i dannedd. Mae coleg Penybont wedi gwneud hi. Bydd ddim dwbl y tymor yma i Ysgol Uwchradd y Bontfaen, a lle debyg bod hi gobeithio'n hwthau o gyrraedd y rwndiau terfynol wedi dimlannu, ond pob clod i goleg Penybont. Maen nhw wedi sgorio tri chais ac wedi trechu Ysgol Uwchradd y Bontfaen fan hyn ar faes y Bragdy o 2.15 yn erbyn 15.